Hi tipilnak a hmuhnak ni a si. Interpreter nih Baibal zong cu Jesuh nih baptisma petu Johan tiah capar tang i kan relmi thawngṭha a si. Hi tipilnak Bawipa Jesuh tipilnak puai ni ti si. Kan Bawipa Jesuh tipil puai ni ah nihin kan tapa zong Jubilee kum 25 chung Bawipa i khuaruah kong kha nihin kan ruah ṭhan, lunglawmhnak hruainak kan pek ṭhan. Ni sunglawi ni si. Kan Bawipa Jesuh Khrih tipil a innak kong cu kan Sunday School Pathian rianṭuan thawng kan thawh tikah teinak a biapi ning zeitiang a biapi a biapi kan ti tikah kan khamnak si. Cun tipil tei lo mi ahohmanh Ti le thlarau in a si lomi ahohmanh vancung teinak ah an lut kho lai lo tiah Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim nih Nicodemus biahalnak bialehnak a rak tuah lioah a chim bang in mi Bawipa tipil timi a biapi ning kha thluachuah Chan a si ti kha chim ka duh. Hi tipilnak kan tikah tipilnak timi hi kan Baibal le hi a kal ning, cente kal ning kan zoh tikah tipilnak hi phunphun a um ti hi Baibal thiam scholar pawl nih a kan cawnpiak. Cu kan bupi zong nih a cohlan. Ti chungah va dir zong khi tipilnak, cun kan cheh ti zong khi tipilnak phunkhat ningcang men hman si ti. Cun a toi i kan toi i an lu cungah kan ti lio ah kan lu cungah pa le fapa le thlarau nih hin keimah nih nangmah cu tipilnak kan pek tipilnak a imi ti zong a um. A tawi nan kan chim ahcun a thi. Tipil in hlan ah thi. Tinnak le thinlung a pek caan a ngei cang. Tipil in lai lo i na thi sual ahcun thinlung i tipil a in tiah kan ti tawn hna. Lungchung tipil in hi kan ti. Cun thisen nih tipil in hi kan ti hoi hna i Biatak kha a tleichan i Khrihfa si na loin Pathian duhmi biading le thil dik a duhmi kha a dirhmun thawng in a dir ko i cu vialte thihnak a in ahcun thi in tipilnak ti si ṭhan. Mah cu vancung ram a phanmi paoh cu hi phunphun tipilnak pakhat khat in tipil an si timi kha theih ṭhan theih ṭhan ti a si. Cun hihi ka dawtmi ka fapa vancung aa pum e a ti. Bawipa Jesuh cu Jordan tiva ah Johan cu tipil in awkah a ṭum lioah vancung aa pum a ti. Vancung aa pum hi Baibal nih chim hlah, chim bal hlah. Hi bantuk Bawipa tipil ni lawng ah hin hi bantuk vancung aa pum e ti hi Baibal nih chim. Chim dingmi cu zei? Hei, a biapi ning cun a zici nak zeitluk in dah timi kha a lang. Cun aw thawngmi cu kan van theih cang bantukin ka dawtmi ka fapa a cungah ka lungtling a bia nan ngai lai. Cucu kan van theih tikah zei a ti piu tua a si. Thawkhan a si. Zeihmanh a ti piu na zong um hlah, thawkhan ca zong um hlah. A rami khual pawl kha vun ruah ko law, bia ram khat le ram khat. Rangoon ah a rami khawika ram paoh nih an ra tikah khin Tangdaman ambassador Tangmat ṭuan ding ah an thlahmi vialte an ra hlan ah cang ṭialcia cang an ra tikah zong document catlap ticha ngai in the same he khansa he a phun kan ra i Kawl cozah pawl nih oh American ram in Russia ram in India ram in a ti i a cohlan hna. Tangmat Kawlram le anmah ram karlak ah timi cazeu in khi a ti si. Nihin kan Bawipa Jesuh hrimhrim cu vawlei cungah khamh awkah thlahmi a sinak vancung innka hmun in Pathian kalpa nih a ṭi a ṭiunak aw thawng ti cu a si. Cu vialte tipilnak a biapi ni zong cu a ṭiunak a phiat ṭhannak a si ṭhan hoi. Zeitin hi tipilnak sacrament kan ti i cucu kan Bible thiang nih khamnak a kan pek e ti tiang kha cosang. Din kan tipil kan tipil innak kan ṭuan ṭhanmi zong si. Tipil kan in lio cu zei si? Baptisma kan in lio ah biakamnak um. Cun thlarau rum ngai toi kan si. Pathian na dawt maw, na zum maw, bia Satan na dawt maw? Khi phunphun kha Satan lei ah biakamnak kan Pathian lei ah dingfel tein an ka zul lai ti biakamnak man vialte nih hin kan tharchuahmi a si ṭhan. Nihin kan vawlei mi kan zoh tikah a fel kho ti lo. Thisa lo. Vawlei le chan tiluan nih thil tampi a vun chuahpi ciammam i tipil biakamnak kan i kher kho lo. A um le um lo zong kan ruat sai ti lo. Cu vial ah mi thlarau kam lei ah chambaunak phunphun kan Bawipa Jesuh biafang in kan chim ahcun mi fapa cu vawlei cungah rung ṭum tikah zumhnak a hmu kho lai maw timi lungputawnak a biahalnak te zong kha a kan ruatter. Amah duhnak tuah khawh ding kha ruahchannak a si, tharchuahnak a si. Din Jubilee ni a si bantukin Jubilee cu tampi chim awk a um. Cucu in kan chim tikah Jubilee cu Bawipa sinah lunglawmhnak a si. A kan pek cangmi thil tampi kha, thluachuah tampi kha lunglawmhnak pekchanhnak ni a si. Sang Bible zan a Bawipa nih ka cungah a ṭhatnak tampi ruangah hin zeidah ka pek khawh lai tiah biahalnak Sang Bible nih a tuah. Chuah tampi a ka pek ruangah zeidah ka pek ṭhan khawh lai ti si. Cucu sayapa nih a vun chawhmi a si. Kanmah zong nih sayapa he hmunkhat in kan tuah ṭi. Lenthaw ve kan chawhmi ko hi kan Pathian tel lo in a ngah lo. Mah vial a dangdang thil rek cawk lo thil tampi kha len a kum kum in kum 50 in kum 50, 60 ni 60 Ei kum hra a thla in kan nunnak ni le caan vialte, kan thaw kan chuah vialte, second pai, minute pai vialte kan Pathian ta si timi kong kha si. Mah cu cungah ṭhan tuk ti kan pek ṭhan ko lai timi hi aho cio ko nih Pathian hmai caah khua kan vun tuah tikah a hmasa bik ruah awk dah Cun ṭuan awk dah si. Sang Baibal nih cu a ṭhit pekmi cu Pathian nih pumnak i pumnak ah a biakamnak kha ka phuan lai ti si. Cucu Israel nih a phuanmi si. A. Dirkamhnak a ti. Cucu a dirkamhnak kan ti cang lai kir pek deuh ah dirkamhnak te zong khi ruat si. Hi Pathian sinah bia kan i kamnak, i dirkamnak vialte kha dingfel tein kan zulh tikah kan kal tikah mipi sinah i pumnak Pathian hmun thiang ah Sang Baibal nih a chimmi si. Cun hi mipi i pumnak biakinn hi nihin ka phuan lai ti na zawn ah kan cu dingmi cu sapa he cun kan hak lengmang mi cu si. Siacun sapa zingah thluachuah cu na chim hne tiah cun tampi um ko lai ti. Kan i zong tampi kan ngei lai ti. Bawipa thluachuah kan rel tikah rel cawk lo a um ti hnga. Nihin hi cauk sengte hi kan missionary pawl nih an ṭialmi te a si. Hika Tiphul khua zeitindah zumhnak a ra timi te hi sapai te ah hin tlawmpal aa tel ve. Maka Wena chin tlawmpal ka vun tuah lai. Tiphul le zeitindah Khrihfa an run si a hmasanak timi te khi kan rel khawhnak tamai zalmi te si. Cun kan lunglawmhnak a hram a tiphul lei tiah kan chim khawh. August 29 February ni 18 ah Father Roy le Sir Sungkhang he keimah he a i Malabari si ka ringsam bawipa si. Kanmah pathum a ti. Tiphul ah kan kal le ti. A ruang cu zei? Tiphul ah mi 76 nih arsi kan lut lai tiah an ti ee a ti. Mah tikah kan sa sunghrang timi cu zultu zultu pa pa Jeru te khuan Khi lio caan ah Italy khi siangbawi pawl, Lobang siangbawi, Falam siangbawi, Hakha siangbawi, ṭuanṭi a si tikah Italy khi an phanh hmasa ruangah saya an nei hna. Kha kan rak kawm rih u ti bantuk hin. Inn ahcun hika i sayapa, saya Peci, Sungthia pa ti zong hi A pakhatnak sinah rak ṭuan timi a zaanvoin kan ngei. Cun sungkham te hna le sa tuklaw te hna le hi tipur ah mission Khrihfa zumhnak Catholic zumhnak a rak i zuammi a rak pechanmi hna kha nihin kan ṭhal hna lo. Cun Father Roy Rawlsawng pa ni hram an timi hi Hakha ah rawlsam lio te ah ral he tipul ah aa lu cawk ah a ra lio ah a kir lei ah meikang cangmi aman tu cu tiva lam lei khi mah hong khi aa thu ba ei angki te hna tam dih ram zong cu a kang i a thi buin aa te hna zong fawn dih Hakha phan nu ah ram zong cu a hma kha a cem lo i a thi timi zong kha an zazmen te ah an ṭial. Zana pawl i zazmen te hna zong khi khitali in mi sin hram khawh ah Pathian nih a rak hmanmi timi an rak si. Azazan hi Tipul khua Ramhling i rinpi si zong ah misin cu minung tlawmte kan si zong ah khan Pathian i hmannak Pathian i mission minsa tha cung a hun pehmi mission zumhnak pi cu a thiangthlimi thluachuah tampi a ummi nihin tangmai nih a philh ti lai lomi a kawm lengmang hnga dingmi zaluin a si cang. RC Khrihfabu nih nan sa cio cio tiang khua nan ngei dih. Khua sila te kan ngei dih. Din sia cun hika ah sa te ci in sa tha cung tiang. Sa pawl an nunnak cu zei bantuk nunnak a si kan ti tikah Longlong lialia sikat an nan chin. Khat zei kan chim lai. A dihlak tlinglak in Bawipa sinah pekchanhmi nunnak si. Tuan an dawr. Pathian nih duhnak kha san te nih mah duhning te i an i sum. Khikhi cu a dang si lo i Bawipa nunnak, Jesuh nunnak tu kha an i lak. Mah tikah RC phungchim sila an i inn cu pali phan khawh ding khi an fawi tawn hna lo. Mah lungthin chungah zeihmanh chia lo tein zeizong vialte khi toidor tein Pathian duhnak ah i pek mi khi mizapi nih an tei lo. Cu vialte cu khi hna pawl kha Pathian nih a hman hna, a au hna timi zawn ah khan Pathian bia nih a dirpi. Khrihfabu mi nih nan theih lomi thil tam ngai khan theih khawh. Vawlei mifim mithiam hna nih an thei ngaimi, an thiam ngaimi khi Pathian Thlarau nih lamhruainak kan nei in hi phungchim sa hna le mah sa kan timi hna an theimi khi aa lo lo. An hlei an tuat te a um. Biafang dai kan chim ahcun Pathian duhnak taktak khi an hmuh khawh, an theih khawh. Toidor tein dirhmun an lak. Cu nih cun zeidah thil a tuah timi khi tampi chim awk a um ṭhan. Khi bantuk nunnak nih kan Pathian nih a timhcemmi vawlei pi ah a bupi cu chungkhar pakhat sinak khi a ṭhawngter. Hi Johnson muisam kha nin kan kawl tikah khi bantuk character kha a tlau tikah ṭhen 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 tampi in ṭhennak kan zoh tikah Jesuh min a si ṭung, Bible a si ṭung, i ṭhen, i ṭhen, i ṭhen. I ṭhennak hram hi kan kawl ṭhan tikah a ruang zei? Keimah. Thil ti khawhnak, hei, nangmah keimah. Khi nih a hruai ciammam i nin Khrih pum timi cu vawlei ah a painpain ṭhatter chin. Atu ka chim lio ka in Khrihfabu aa ṭhen thluahmah lio timi khi ka vun chim ahcun zumh awk ṭha lo biatlak ai cang cang. Cucu zei si? Pathian nih Damascus pawl i sikkah chin rawlak tiah Pathian duhning tein ti na zong ah toidornak, zeizong vialte pechannak, Khrihfabu himnak damnak, thlarau lei ah nunnak kong ah khi pekchannak kha khi te khi te kal in an vun kal sual tikah a lam hma a kal kho lo. Mah cucu zahan bak kan relmi Baibal ah khan atu lio cu kum thar kan kal lio si. Kum thar a piang le can le si hi. Mah cu ruangah cun Baibal nih zeidah lio kan relmi Baibal nih zeidah a forh tawn kan ti tikah vawlei sualnak kong zan kan Baibal ahcun Johan kuat panga si. Johan kuat khatnak panga si. Sualnak a tuahmi caah thlacam u kan ti hna lo a timi le thlacam piak u kan timi kan ti hna a timi phun hnih kong kha a si. Thi tiang a phanpimi sualnak a tuah cangmi caah cun thlacam u kan ti hna lo a ti. Sualnak thihnak tiang a phanpimi sualnak a tuahmi caah thlacam ti hlah u a ti hna. Cun a um ṭhan i thihnak tiang a phan ti lomi sualnak a tuahmi caah cun thlacam ko u a ti hna. Sualnak kong si. Khrihfa kan nunnak hi kan ral tuknak, kan ral dohnak cu sualnak hi. Kan kum thar kan kal lai ah khin zeitin kan. Farasi pawl nih Farasi pawl nih sual raltuk an si. Ni le chak he pawngkam he Satan raltuk pawngkam an biaruang. Cu ah Khrihfa tein hi ralkap raltuknak thlarau raltuknak Sinain kan ṭih hnga awk zei a si ti kha zahan nan Baibal nih a vun langhtermi cu Johan cu tipil pe bu tein thawngṭha bia rak aupi bu tein a um lio thawng a tlak rih lo thawng a tlak rih lo Jesuh Khrih zong cu Johan nih a ra te lai tiah an cu Jesuh Khrih zong dusa tein a vun chuak, a vun ṭhang, dusa tein mission thawngṭha bia a au ti te cang. Mah tikah Galilee nih ah Jesuh Khrih cu a ziman sa ngai te cang. Johan ah a in a chim ve. Zan kan Baibal in a chim. Jesuh sinah mi tam kha an i mer cang ee tinak zong te kha si. Johan te cu cutluk na sa lo. Mah lioah Johan zultu pawl nih bia an rak chuahpimi te kha Bawipa, khi talei ah nangmah na tuahmi na chimmi mah mipa nih khan ti zong pil hna, thawngṭha zong phuan, mi tampi nih an tuah ma ti khi an rak tuah. Mah hlan ah cun Johan sinmi an tam i khi Jerusalem in thawngṭha khuapi khi khuaram kip in Johan sin Caesarea ah va kal i tipil ti hna seh. A phung bia chim hna ngai seh. Atu cu Jesuh sinah an kal i cang. Khi talei an tlawng lai cang. Khi tikah Johan zultu pawl nih nihin pungsan kan chim ahcun kan saya te pawl ko si. A zulmi pawl nih Sayapa Johan kan mi pawl tampi an rat lio i khi talei rian kan i cang cu miphun khi si. Mah lioah Johan nih a deimi biafang te cu zei a si? Keimah cu ee a ti. Zei he dah ai tahchunh ti ahcun nupi ṭhi ngaknu nu cu ee a ti. Monu. Mopi pa a aw kha a theih tikah aa lawm bantukin ka si ko ee a ti hna. Cu vialte cu Johan nih Johan nih a lungtong mei kha an nuam an nuam bik. Mo monu nih mopa aw thawng a theih tikah aa lawm bantuk a si a ti. Mah nan chimmi cu kaa lawm tuk. Lungrawk hlah. Min thil tampi a rin a um tawn. Mi zawn an dirhmun hi kan tlang tawn. Aw khi pa nih ṭha deuh, khi pa nih thu thei deuh tiah cun wa phun phun in vawlei kal ding, mi le chan kal ding. He tiah thangchiat he tiah a taikhat an tuar tawnmi kha len kan Pathian rian ah atu lio kum thar kan tlan lio ah Johan dirhmun kha Baibal nih kan cawnpiak ning kha a si. Nisa pawl inn hna zong cu cu bantuk a si. Zei bantuk thil kongkam ah a vun si tikah hi hna pawl kha mer zoh ṭhan, dirhmun thar chuah ṭhan, zingfate ni fatin khi a si. Mi hna pawl hi ti siang ko ah tu lo mi le tu ko mi tu si da ko mi na lo lo da na me Chin ko lu me ma lu na na mi phun ke se sia ti ti le ti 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 mo ko chang mi phun ke se Zeidah le kan tikah Pathian nih caan a ka pek chung vialte cu mi sin i ka tuah ko lai ti a ti ṭhan. Cucaah John dirhmun kha chim ṭhan. Mi le pawngkam nih ei cu e kha e mi sin cu zeihmanh si lo e a jam lio tu a thi lio tu hei ti na khi Jonah nih a theinak tu ve kha si. Johan le chim a ngeitu pa mi sin ngeitu pa nih caan a ka pek tiang cu ka tuan kho lo lai. A tinak ko hi. Ka zong Pathian nih pehtlaihnak biapi mi kha si. Cun Jonah nih cunglei pa, neitu pa Pathian nih caan a ka pek. Ka zawn ah Johan dirhmun, Bible dirhmun, Sara pawl hei dirhmun, caan Pathian nih caan a ka pek. Mary ti si, Mary ti si, ya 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 ya. Bawipa nih Pathian timi Johan nih thi ta seh. Kan caah siseh. A chimmi mah caah cun nihin saya hna hi in ka vun chimmi sa su hmang te hna hi kawi te hna nih sa te ci te hna hi cun a dangdang pawngkam i ngui an khi hna pawl i dirhmun vialte cu nin kan chim hna lo. Nin cu nih sayapa hna cung kha nin kan hmu nih image kha a pungsan kha design kha a theih pang kha a chuah mi kong a si. Pakhat ti ah sayapa si hna. Wan hmasa pawl i an reithei ning le an khapan ning le cu vialte chan hna i lawmhnak, hawihnak, tlerhchanhnak kan timi hi a sunglawi ngaimi ni le caan a si. Cun pakhat ah Mesa hna cung kan um tikah amah nih a hun tuahmi khua chungah a mit vui lo can tam ni um lai. Oh, khat bia khi bang i Khrihfa pawl nih an thil tonmi te ah a lungtling lonak thil a umnak a chichel a thadernak zong umnak minung hi an tling cio lo. Cu vialte nih Jubilee a phan ve caah Pathian hmai le nihin ah kanmah hna vialte hmai ah kan lunglawmhnak kan zoh tikah an lung hi pawngkam vialte kan philh lo. Pa pawl Sudan sianginn an nu i zeitluk in dah an thlacamnak, an hmurka, an thinlung, an ni le chan, atu le chimmi pechannak an nihnak khan hmuh ah khin Sapa nak hman an khuk an dirnak khi zoh law sapa nak hman a ngan deuh dah a hma khi Zan zong khi sapa i rianṭuannak vialte ah tangka dah aa hrawm khawhnak mission mi zong khi a kan ruahter. Zan khi Min sanu bantuk in si loin phundang tein a line khi a design khi phun si seh law min sapa kha cu khi mistake khi a kai kho lai lo. A kai kho lai. Maca ning innchungkhar le kawlram dirrennak le hruainak vialte ah siseh Khrihfabu chungah Pathian rianṭuantu hna i an nu pawl khi um an thiam ngai a hau. Chimrelnak ah zong an fim ngai a hau. Thlacamnak biatak in Pathian sinah a pan khawhmi Pathian hmaika ah mission caah an pa caah biatak tein aa pechan khotu a herh. Cu vialte nih kan sapa kan ti khi an si. Cucaah Pathian zong mi tampi rian a ṭuan tawn, thluachuah pek tawn. Cun chungkhar mi fanu fapa an i tel. Aw, kan pa cu sayapa te si. Mah cu zak an thil ti khawhmi te an thlacamnak thil ti khawh tampi aa tel. An ti rih lo. Khrihfa pawl thlarau ahcun Chungkhar nan si i nan pa si, nan nu si, fale nan si. Khi i a um timi Pathian hna ning bia khi a cheucheu a ham hna le a um ko lai nain kawm i thlarau mi i kan zoh tikah chungkhar lakah pa nunning le nu nunning le fale nunning kha muidawh ngai in chim awk tlak mi a um. Hlanlio America hi ka va kal tikah state tampi kan phanh tikah hmunkhat ahcun miphun pawl an umnak te kan phan. Miphun kan si an ti. Amway nih khi a hruai hna. Father Amway nih a hruai hna. Aw Amway zong cu khatalei i kan kan kaltak cang nain khitalei ah miphun pawl he an an mission kha kan zoh ṭhan tikah aw Pathian thu cu phun dang Pathian uk tiah ka ti ṭhan ve. Miphun pawl an an i lawmnak le an ṭhawnnak le an sining te khi Amway he khan a kal. A ruang cu khi ka pawl thei lonak hmun Kawlram dang miphun dang ngai an si tikah hruaitu an herh. Hi bantuk hruaitu hna ahcun a hruai khomi sinah kal a si, forh a si. Hi talei i nu le pa pawl hna i nan lungdonghnak, nan lungtlinnak dirhmun pakhat te kha an dir kho ve. An zumhnak um hmanh te si. Nan lawmnak ding ngai. Kan kan tikah a zor lomi an Khrihfa zumhnak kha tipil penak ah an i kammi Pathian hmaika ah an bia kha an tlinter ti zong hi ka lungchung te ah ka hmu si. Inn ti nga maw si, inn te maw si, inn tlawm te si. Vialte cu an i zuam lai. Cun thlacam zong an thawng. Mah vial zong khi hi i Khrihfa pawl, biakinn cancer pawl i hruainak, thlacamnak, Sunday school ah an rak sak i zumhnak inn kha si ko. Mah tete kha phundang an phan tik zong ah a tlau lo timi te kha si. Cucaah hihi Jubilee ni ti ah hin thil tampi kha kan Pathian nih a kan pek cangmi kha a rak um cang i mah kha theih in mah a man kha Pathian aunak, Pathian i fa sinak, Arsi ram chungah member te i telnak a ropui ning khi a ropui ning khi na rel chin lai. Keimah i arsi ka si i nan le ko nan phan bal lo. Atu bishop ka vun si i Vatican te hna, Germany te hna, i Hungary te hna, Europe tampi khi kan kal tikah aw hi chungkhar te ah Catholic kan simi te i a man khi rian ka ruangah pa fa thiang thlarau vancung kan pa nu Mary camnak Bawipa zanriah khi vialte khi Christian ka ruangah tuni khi on ding si. Cu inn ka va ti tikah inn khi ka tinhmi si lo. Kan zumhnak a rak umnak biakinn le zumhnak inn bia khi aa hong mui cang. Kan i khi chungkhar member kan si. Mah kam lei in chim ka duhmi cu aw ni hi ka pawngkam te ahcun phul te le hamhing te le rimpi te lawng kan si. Khater hlah u. Vawleicung pumpuluk khi puang in kan zoh tikah mah te hi hi te mah te khuasakmi numei nu khi mah innpi chungah hin member a si timi Khikhi ka ruah ngai tawn. Nan nih zong cucu nan i thong ve lai tiah ka ruah. Cun vawlei ah hin siseh kan tlawng tuk ee timi zawn ah kan Baibal nih biakami thil tampi a um. Cun hi a si. Mi tamnak cu aa nuam ngai si ko. Pakhat lai khi kal ahcun a A peng a tlang i Khrihfabu an ṭhawng ngai. Mah le holh tein, mah le cincin tein, biakinn biakinn dangdang tein an tam kho ngai ve. Khikhi tuah lo ṭha te lo ti tiang khi an zumhnak ah an ngei mi si. Dirhmun an i lak mi si. Cucaah miphun phun khat le pakhat, pastor pakhat phung zong dirh ti khi si cang. Kannih cu salam. Lau nih cun hruainak tangah ram Khrihfa chungah hin pakhat ka si ve timi tiang an si. Cun RCN ti zo law Tidim pa zong ra, Matupi pa ra, Mindalin ra, Kayama Kachin pa ra, Kopa ra, Vancung kan phak tikah mah bantuk khi si lai. Vancung ram khi nihin Catholic bupi nih tete a khan cia chung. Vancung ram kan rak cu hika kan nun tikah tlawmpal cu a har te lai ti. Aw kan pu kan ka ka hol zong ka chim kho lo eh. An hol zong ka thei lo eh. Nan ti khawh an ti ceu ceu. Mah ruangah cun ral tampi zong an rawk hna. Pengtlang in an bei ciammam i an aung ngai ko hna. Bawipa Jesuh a ra ah teh zeitindah na kan kawl lai? Nihin Khrihfa zong dah cu hmun le cu piahnak cu kan rual lo tikah atu vawlei ah kan cul tikah kan i thiang chinchinmi cu Aw vancung ram nunnak vawlei ah tleichunnak pakhat a si timi hi a fiang a si. Cucaah hi kan miphun pawl nih kan sa pawl kan hruainak kan hruai tawk tein hi thlaici hi a sunglawimi thlaici hi kan khua kan ram te ah rawl a si ve ti khi man ti khi a si. Man kan va ti le cangka hiti mah lawng in lak si lo. Hruai le bawm hna sinah ci-ar meiceu nan si lai a ti man tu mi sin kin kan si. Jajale RC pa ti su tam ti ti te hna. Mase pawl zong lawng ngei lo i ti hna. Hi hna pawl zong hi i sawm awk si. Pathian kan upa taktak timi zawn ah kan phan kan manthat cu ruangah cun Pathian duhning tein kan fale pawl innchungkhar ka chungah ṭha ngai in Pathian Vancung ram pennak aiawh in chimrel khawhnak le thudir khawhnak kong hi nihin kawl kan duh hna.